Чӑваш Енре вырма хӗрсе пырать. Республикӑри кашни районта ӗҫе пуҫӑннӑ. Тӑвай районӗнчи Вячеслав Николаев фермерӑн 700 гектар лаптӑкран тыр-пул пухмалла. Шел те, хальлӗхе тухӑҫ пысӑках мар. Чылай ҫӗрте ҫумӑр ҫителӗклӗ пулман. Ҫак сӑлтавпах вырма та пӗлтӗрхинчен маларах пуҫланнӑ. Хуҫалӑхра вырма виҫҫӗмӗш кун пырать. Хальлӗхе кӗрхи тулла пуҫтараҫҫӗ. Кӗркунне 200 гектар акса хӑварнӑ. 7 метр сарлакӑш илекен хир карапӗ уя пӗр кунта самай тасатать. Урожайран килет. 50 гектар та вырма пулать, 30 гектар та вырма пулать. Если урожай вӑйлӑ тӗкки, сахалтарах унран. Урожай слабӑрах тӗкки, ытларах вырма пулать. Хуҫалӑхра икӗ хир карапӗ. Пӗрне пӗлтӗр туяннӑ. Тӑкакланӑ укҫан 40 процентне патшалӑх тавӑрса панӑ. Ҫӗнӗ техникӑпа ӗҫе кӗске вӑхӑтра пурнӑҫлама май пур. Ҫӗмрӗлмест, ӗҫлекеншӗн те меллӗ. Ҫанталӑкӗ шӑрӑх, комбайн ӑшӗнче кондиционер пур. Ӗҫлеме лайӑх, удобно. Техникӑсем ҫамрӑккисем туянатпӑр, 40% йӳнӗрех илетпӗр эпир ӑна. Ун пекки ниҫта та пулман. Вот Тутар Республикинче вӑл давно, тахҫанах пулса ун пеккисем. Эпир ун ҫине только ӗмӗтленнӗ. Только ӗмӗтленнӗ. Вот халь пирӗн ӗмӗтсем, мӗнле калас, вот пурнӑҫ лайӑх еннелле пулса пырать темелле ӗнтӗ. Ҫӗнӗ техникӑсем туянма пулать уже, 40% каялла параҫҫӗ если. Вӑл укҫа урӑх техника туянма пулать. Хуҫалӑхра пӗтӗмӗшле 1000 гектар ытларах ҫӗр лаптӑкӗ. Вӗсенчен 700 гектарне тӗш тырӑ йышӑнать. Кӑҫал пӗр гектартан 45 центнертан кая мар илме палӑртнӑччӗ. Ҫанталӑк шӑрӑх тӑни чӑрмантарчӗ, тет Вячеслав Николаев. Акатуй пирӗн районта 12-мӗш июньте пулчӗ. Ҫав вӑл кун ҫумӑр ҫурӗ, унтанпа пӗр ҫумӑр та ҫуккӑ. Ну, ҫитӗнсе ҫитмесӗр типсе ларчӗ тырсем. Ну, вот 45 центнер илмелле япала халь 35 илетпӗр пуль тесе шутлап-ха ӗнтӗ. Урпасем ҫитӗнсе ҫитмесӗр калчӗ. Урпа ҫитӗнсе ҫитсен пуҫне усать. Ак пирӗн аккумик тӳрӗ ларсах уже типсе лараҫҫӗ. Ну, нӳрӗ ҫуккӑ ҫӗр ҫинче. Вячеслав Николаев хуҫалӑха 30 ҫула яхӑн ертсе пырать. 5 гектартан пуҫланса кайнӑ предприяти халь ура ҫинче ҫирӗп тӑрать. Хӑйсен вӑйӗпе кунта тыр управӑшӗ ҫӗклеҫҫӗ. Ӑна та тумалла, вырмана та ирттермелле. Ҫӗр ӗҫченӗн кану кунӗ ҫук. Ҫанталӑк ирӗк панӑ чух унпа туллин усӑ курмалла, тет Вячеслав Николаев фермер. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Игорь Зверев.